chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que estén súper mega bien. Bueno, yo sí lo estoy porque en este video estoy muy feliz porque ven que todos los videos que subo siempre, pero siempre me salen mal. Pero hoy encontré una receta que sí funciona. Antes de comenzar el video, le quiero mandar un saludito a Ariana Villanueva. Muchas gracias, le mandé ese saludo a ella porque ella fue la primera en comentar. Bueno, ahora sí, vamos a comenzar. Bueno, para eso necesitamos un recipiente para hacer tu mezcla. Yo voy a hacer distintos pegamentos, voy a ocupar distintos pegamentos a ver cuál sale mejor, que creo, ¿en dónde está el otro? Bueno, también vamos a necesitar algo para mezclar, un poco de bicarbonato de sodio y nuestro activador será Irish. También vamos a necesitar colorante alimentario o colorante de plumón, lo que tú quieras. Pegamento, yo voy a ocupar el pegamucho y el resistor. Espérenme tantito que no encuentro el otro pegamento. Bueno, ya llegué. Este es el pegamento. Ya les dije que pueden ocupar el que ustedes quieran. Bueno, tenemos otro. Y también este slime yo lo hice. Que miren, es rosita. Es mi color favorito. Y está como esponjosito y no se estira mucho. Bueno, no sé si se anda secando o no sé, chicos. Pónganme en los comentarios qué piensan ustedes. Bueno, vamos a comenzar con el primero, que quiero empezar yo con este, le pega mucho el azul. Bueno, en este bol, con este recipientito, vamos a poner pegamento la cantidad que quieras. Listo, yo voy a echar esta cantidad. Bueno, ahora le voy a agregar yo unas gotitas de colorante. Yo en este caso lo voy a hacer verde. Espero no echarme mucha. Miren, tenemos este colorante. No sale, chicos. Voy a hacerlo del otro lado. Ahí está. Ya quiere salir, chicos. Ay, parece que la que única se manchó fui yo. Listo, cayó la gotita. Bueno, aquí vamos a ponerlo. Ay, ya me manché, chicos. ¿Miren? Y bueno, lo vamos a mezclar. Chicos, está haciendo un color súper bonito. Me encanta. Perdón. ¿Tienes la puerta? Direcciona por aquí. Bueno, ya lo tenemos. Y ahora le vamos a echar una pizca o dos de bicarbonato. Yo en este caso le eché 2. Y no lo vas a mezclar, se me olvidó. Le vamos a echar nuestro activador que es Irish. Ya. Le vamos a echar poquito a poquito. Yo le voy a echar un poco más. Yo quiero que mi no se tire mucho, así que yo intento echarle poquito. No sé, es muy poquito, chicos.
aquí con la mesa. Pero lo debo de quitar. Ahora sí va a ser el slime. No falta mucho. Listo, ahora sí. Ahora sí, si se debe de hacer porque se debe de hacer. Creo, chicos, hasta ya me pasé. Está súper bonito. Si quieren que haga retos, pónganme en los comentarios y yo con mucho gusto se los hago. Ya, ahora sí. Ahora sí ya lo voy a tener que sacar. Yo sí tengo el borax. Si quieres un día que yo tenga el pegamento bully, con mucho gusto se los hago, los saco para que lo vean. Ay, todavía se pega. Como que no quiere, yo le voy a echar un poco más de bicarbonato porque ni quiere ni nada. Chicos, este video se está haciendo muy largo, así que yo creo que voy a dejar este video para otro. Ya llevamos 7 minutos restantes. Ya. Es que se está haciendo mucho, chicos. Ya. Bueno, chicos, lo voy a poner en mi mano. ¡Ah! ¡Ah! Está súper. Aquí lo voy a estar mezclando así. Aquí apenas llevo ni la mitad, chicos. Voy a poner todo. Listo. Lo voy a echar todo. Ahí va mi mano. Así me trae, chicos. Cualquier otra cosa yo la traigo. Por lo menos no está. El video es muy bonito. Ay, chicos. Esto se está haciendo un caos, nunca me lo había puesto. Es normal. Listo, falta. Ya. Ya medio ando pudiendo porque todavía no saco ni todo el slime. Chicos, o sea, ¿cómo creen que van a hacer esto? Y después de tanta cantidad de slime de pegamento que le eché, pero me trabé. Está súper bonito, chicos. Este slime me encantó. Tiene buena consistencia. Vamos a sacar. Una vez que ya no se te pegue, lo puedes poner en tu mesa para que no se detele, chicos. Listo. Listo. ¡Ay! Está pegajoso, chicos. Está súper pegajoso. Bueno, chicos, y si les ha gustado el video, no duden en darle un like, no olviden suscríbanse a mi canal, comenten y nos vemos en el siguiente video para mandar más saluditos. Bye. Y si quieren un saludito que yo les dé, solamente deben de poner un comentario y listo, yo los voy a ver y por supuesto les voy a mandar unos saluditos. Nos vemos en el siguiente video. Bye.